unboxing apa nih? Saya unboxing dia. Unboxing. Nah, ini dia. Ini dia namanya meset pillow atau bantal pijit. Nah, kita buka. Ada apa aja? Masih ada bantalnya. Nah, bantalnya. Terus chargeran, buku manual, dan chargeran di mobil. Kayak lengkap ya. Kita pisahin dulu. Udah berat juga ya. Ini dia bantalnya. Ini colokannya di sini. Taruh belum saja, tinggal begini. Set. Nah, oh, udah langsung tiduran di sini. Oke. Sampai ketemu lagi.